Кыргыз иетін туһунан тугу билаати. Кыргыз иэте диэн народ намаар уон алты суон сэтти сиэлэрдээҕи саха мугун улахан аҕа уустара баһылыыр көһүлүүр иһин көнтэһиилэрин, нуучча хаактара аан бастаан саха сиригэр кэлиилэрин ааттыыллар. Бу кэмҥэ тыгын дархан баһылан көһөлөөн олорор кэмэ этэ. Хаҥаластан төрүттаах аҕы баһылык бэйэтин былааһын киэҥник тарҕатар сыалтан ыаллыы сытар аҕа уустарыгар уонна оҥтарга сэриинэн түһэтэлиир, бэйэтинээҕэр күүстээх баатырдар сайуолаһан суох оҥортуур кэмэ эбит. Сэриитэ сылайбыт, кай тарбал сонордоҕуутан тэскилээбит, көҥүлү сырсыбыт, саха үгүс дьоно эйэлээх олоҕо көрдөөн тус хоту түспүттэр. Яков Линдинаа сүрүйэринан тохтоло суох буолар хаан тохтуулаах киирсиилэр. Атын уустар бары сыйа мөлтөөн, тыгын былааһын билиинэллэригэр эрэ тиэрдибит. Кыргыз иэтинээх оһуттар тустарынан үһүйээннэр көлөөнөтө көлөөнэҕэ унуллуокка уос намаа буолаллар.